Հայոց ցեղասպանութեան։ Ուր որ ըլլաք այդ օրը, տանը, աշխատանքի, Մոնթեպելլօ, թրքական հիւպատոսարանին առջեւ, ինչ փոյթ, ուր որ ալ ըլլաք, ընդամէնը մէկ րոպէ կտրուեցէք աշխարհէն։ Եղէք դուք եւ ձեր հայեցի պատկանելիութիւնը, դուք եւ ձեր հայութիւնը, եւ անգամ եւս ուխտեցէք, որ պիտի մնաք աննահանջ պայքարողները մեր արդար դատի բարւոք լուծման ի խնդիր։ Եբրայեցի ժողովուրդը տասնամեակներ ու տասնամեակներ դուրս ապրեցաւ իր երկրէն։ Բայց ամէն տարի, երբ Պասեքը կը տօնէին, Զատիկը կը տօնէին, կ'ըսէին. «Յաջորդ Զատիկը Երուսաղէմի մէջ պիտի նշենք»։ Մենք ալ, քոյրեր, եղբայրներ, այդ ոգիով պիտի ապրինք, այդ մտածումով պիտի առաջնորդուինք, որ յաջորդ Զատիկը Արցախի մէջ պիտի ընենք, Ջաւախքի մէջ պիտի ընենք, Հայաստանի մէջ պիտի ընենք։ Այնպէս որ կոչ կ'ուղղեմ անգամ եւս, պինդ եղէք, ամուր եղէք, որպէսզի գայ օրը, ինչպէս Շիրազը կ'ըսէ, Արարատը հայերէն խօսի, Մայր Արաքսը Հայաստանէն հոսի, եւ մենք կարենանք մեր ոտքերուն վրայ ամուր կանգնիլ եւ մեր նայուածքը ուղղած հայ ժողովուրդի գոյութեան երաշխիք Արարատին, հակառակ որ այսօր կ'արգիլուի այդ մէկը Հայաստանի մէջ, բայց նայինք Արարատի սէգ ճակատին եւ ըսենք. «Եւ հաւատա գրանիտեայ, ով Աստուած, սրբազան լեռ, հաւատա, մենք կը հասնինք, մենք պիտի հասնինք քու կատարիդ այժմ եւ յաւիտեանս յաւիտենից»։